ברשות הרב, ברשות הקהל. Seisao pong katin, agamlha pen a pat a hung kipan kahi vanga chom pen kan la ding in tin. Tun Korban Omer chungchang thu neo khat houlimna nei inge katin. Korban Omer chungchang thu toh chi in power anei dan chungchang thu neo khat sei inge katin. Kachai pai ding ta chu. HaRokeach lekhabu in, Rabbi Eliezer Migarmais in, alekhabu a chu, Parashat Vayera a chu ipi asei em tia ahile, Avraham Avinu koma vantil thum ho hung u chu, Pesach ni ahi tiu chu na. Pesach ni hin tin ajinga chu Sodom le Gomorrah chu suh tau chu. Chiuva Sodom le Gomorrah chu chi ga suh tau chu. Lot jinu chu. Aga hal sit, aga hal vam tau. Hitabang chena chu eimite jong Pesach kichai chai le hoilai jut vam ko la moi na. Dead Sea. Sodom le Gomorrah. Kitu chet. Hicha chu kibol ding ngai chiu ham, tikun bol ding ngai chiu ngai chu. Chi a, chi factory a chi tauva hile kibol ngai ham ti pa chu. HaRokeach lekhabu toh, aban le Rabbi Shmuel kiti. Eved HaMelech lekhabu a jong asei in tin, aban kit le Rabbi Meir Papyrus kiti, Or Tzadikim Siman Chaf Tet, Saif Tet Zayin na jong asei in tin, van le Yesod Ve'Sheresh HaAvoda lekhabu a jong, Sha'ar Shvi'i, Sha'ar Berachot, Perek Hei a jong asei in tin, Maran Chida in jong Tziporen Shamir, Siman Dalet, Ot Samech Dalet na jong asei. Aban le hicho jouse chu chi in power nei dan. Aban le Sefer HaOmer laiya hi ipi jeh a Zohar lekhabu in Sefer HaOmer isim u ham tia ahile, Egypt mentality hina pailhahna dinga isim u ahi ti chu. Langkhat a chu Torah thu dungjuiya chu hile chun Korban Pesach hina chu. Simple dungjuiya chu hila. Zohar lekhabu in ipi asei em tia ahile, Egypt a pat hung potdoh uva chu itahsa u bou hung potdoh, ilhagao u potdoh nailou. Sefer HaOmer in sim sih leu, mentality, Egypt mentality hina pa chu pailhah jiji. Hiche jeh a chu Sefer HaOmer laiya hi chi kichoi ji chu chi bom neo a. Hiche pa chu, hiche bom neo pa chun ipi ham ati kon chu tia ahile, Sitra Achra jouse apailhah, aso anomang thei ahi ti chu. Hiche jeh a chu hiche lai lekhabu kasei jouse a chu, Kiddush a jong, lechem pa khu thum vei, chi a idi pa khun kavana pi ding ahi ti chu. Kavana chu Rabbi Meir Papyrus in, ipi ti kavana pi ding ham tia ahile, Hashem Melech, Hashem Malach, Hashem Yimloch Leolam Vaed ho thum vei. Hiche ho thum vei kavana pi ding in tin, Sitra Achra ka Manipuri hina ho jouse. Manipuri hina ho jouse chu mistalek tahen tin ahi chu. Hiche a chu Sodom le Gomorrah kajot teng le Pesach pohlak mun hung kipat pat le, Dead Sea a iche tauva hijongle, i Manipur hinau, i Christian hina pau, hiche mentality pa chu pailhahna dinga kiti u hite. Ti pa chu kahin sei nom e, toda rabah.